Maya pasisilim po ka ring sabla, King pamamendisyon king api, maganap ya po iti king luwal, dapot ikatamo po manatili tamo po king kilubning pisamban, at pakiyadya tala po rin kakatamong kandila. Dakal pong salamat.
Mayap abengi po karing sabla, kaniting kabengyan pagmasusyan tayo, ing banal a pamaglame, king pangasubling mebie, ning Gino. Ing mumunang dake, ing solemning pamagmula, ning pamaglame, kasuyuan ning sala. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasyam pon kapayapaning Diyos sa ipatamu at ning ginutamong Yesu Kristo, mantabe kaya kayungan. At kaya ka antimorin, Kaluguran kong kapatad kang Kristo, king antikaniting banal na kabengyan, ing ginutamong Yesu Kristo sinubliyang mebye, ing banal na kapulungan na katana laring anak na king mabilugayatu, pasitipon king pamaglame ampon panalangin. Itiya, ing Paskwa ning Ginu. Nung ngeni, arangalan tamo ing kapigaganakan king kamatayan ng pangasubli ng mebye, king kapamilataning pamakiramdam, karing amano na, at ning pamagmasusi, karing banal ng misteryo. Itamo ulinan yan, malyari tamong ayasahan, ing pangarakayanan tamo, king tagumpena, babot ng kamatayan, at ning miyeta mo nga lang kapupusan, kambena ning Diyos. Manala. O Diyos, sa ipami, mirakayan kami king sala ning ligaya mo, king kapamilata ning anak mo, king sala ning yato. Pabanalan mo ing bayong api, palablaban mo kami king bayong kapanayan, pasalan mo la ring kaisipan mi kaniting kapag masusyan king kaligtasan, layon mo kami idala mi sa nayaldo, king kapag masusyan king alanangga mong sala, itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. I Kristo napon ampon king kasalukuyan. Ing kamumulan ampon kawakasan. Ing Alpha, ing Omega,
Kaya nganing sablang panahon, at ing alanangga, kaya miyabiyeng ligaya, ampon upaya. King balang panahon, hampon manggaman, king alanangga. Amen. King kapamilatan daring banal, ampon maligaya ng sugat, ing ginuta mong Kristo, ipanlualo na katamo, ampon ingatan. Amen. Ing sala ng Kristo, maligaya ang ponsirubling mebye, ipawi na sana'y dalumdum karing kaisipan ng pon puso tamo.
I Kristo yang suluning yatu. Salamat King Diyos, salamat. I Kristo yang suluning yatu. Salamat King Diyos, salamat. I Kristo yang suluning yatu. Salamat King Diyos, salamat. Magsaya kayo ikong upayaning banwa. Pasidalit kayo sa blang anghel na ning Diyos. Kulisak kong mipnong tula, ikong sablang lelangan makapadurot king trono ning Diyos. At tsupan ing trompeta ning kaligtasan. Sinubliyang mebye, ingke katamong ngari, i Jesu Kristo. Magsaya kayo o yatong maslaga-maslag king sala. Miningning kaking aslag ning kekangari. I Kristo migwagiya, mangapno kaking ligaya. Ing dalumdum ipawi ng bitasa. Magsaya ka o indong Santa Iglesia. Kulisak kang mipnong tulampon ligaya. Ing mengabo sa sinubling mebye, sa slagya keka. Bustan yung kalugkog yaking tulaing lugalay ti. Kalugkog ning masikanang dalit ning mabilog abalen na ning Diyos. Ing ginuman tabe yake kayo. Yat nayoring puso yu. Pasalamat aking Ginoo Dios tamu. Tunay bin karapat dapat at matulit,
Ing puryan niya kambening mabilugtang puso, kaisipan at siwala. Ing Diyos ay mayayakit, at lubang lubos mayupaya, at ing anak ng bugtong Yesu Kristong ginuta mo. Ulingin at bus na katamong Kristo, king kapamilataning mal ng daya, at yang memayad king alanang gatang ipa, para ke katamu, ketang kasalanan ng adan. Itiya ing piyesta ning ke katamong Paskwa, inyang i Kristo atune Cordero Petere, at king kayang dayami pabadalan la, ding pibale-balera ding sablang sa salpantaya. Itiyaing kabengyan, inyang kekayang segipan, ing balen ning Israel king kayang pangayalipan, tinaid at delakit neking dayat malat, eman me basabitis. Itiyaing kabengyan, nung kapilan liligtas mula, ding sablang sasalpantaya kang Kristo. King karalumdumaning kasalanan, at king yatong makasalanan, babalik mo kekat pakyabe ka ring sablang banal. Itiyaing kabengyan, inyang pitlod ng Yesu Kristo, inggapus ning kamatayan, at mibangon yang mipnong tagumpe, kingkeyang kutkutan. Oy pa, alananggay lugod mo ke kami, tutong maraguling gewa mo para ke kami. Sariling anak mo binyeme, banat busan ning metong ayalipan. O mapalada kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng adan. Ape pangain tulit kaya kami, king metong atala pangabus sa sakdal degulan. Ingupaya niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubliring mebating akabanalan, alila ng tulaing kalungkutan. Denging tunenwan, yening yayagum ning banwaking yatu, ating tao mibalik neman king Dios. Inya maligayang ipa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan mengening bengi, hing daraon ming sakripisyo ning kapuryan. Tanggapan me masusi ng dawning kekang iglesia, tanggapan me iting kandila ning Paskwa, para tinasanang itabing dalumdum niting kabengyan. Ing talaning munag, ay lalbog bitasa, das nanesang milalablab iting kandila. I Kristong talaning munag, amigbalik ibat karing mete,
At peparas king meto ketawan, king aslag ng babye kapayapan. I Kristong bugtong mong anak, ama bibye at magaring, ang gakingalan angga. At syuta na pungeni king kaduwang dake, ing liturhiya ni ngamano. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, pigmulan tane ing masusing pamaglame, makiramdam tamo kambering tahimik a puso king amano ning Dios. Pigunaman tamo, nung makanano ning linigtas ing kayang kapulungan king kekabaning biye ng delanan. At nung makanano ning tinubo ning kayang sariling anak, ban maging talapan at bus tamo. Manalangin tamo king kapamilata na sana niting kapag masusyan, ning Paskong pangasubling miye, ipagkalam na ning Ginong Dios, ing pangaganap na ning makakabos ng obrang pigmulana na kekatamo. Luklok tapo ban makiramdam karingamano ning Ginoo. Ding pamamasa iba't king banal na kasulatan para king bihilya ning Pasko ning pangasubling mebye, paganaka nakekatamo ing mangabos ampon matagumpe ng dapat ning Dios. Pamamasang iba't kin libro ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelanganan ning Diyos imbanwa at inlabwad. Ngeni inlabwad, alayang anyo at basyuya. Kim babon ning kalalaman at ing karalumduman, at ing espiritu ning Diyos, galagalayo, babo ning danuman. At ing Diyos sinabi na, Mika at ing sala, at linto ing sala. Ikit ning Diyos king ing sala mayop, at ing Diyos, kewani na ing sala king danumdum. Ing Diyos, inawas ng aldo ing sala, at ing danumdum inawas ng bengi. Makanyan in linto ing bengi at linto ing abak, ing mumu ng aldo. At ing Diyos sinabi na, Mika at ing soklob kinlibutad ning danuman, banggawa ng adwandaki ing danuman, at itapin ing mepalyari. In Diyos, gewani ing soklob, at iti pikawani na ing danuman, babo ning soklob, at ing danuman lalam ning soklob. In Diyos, inawas nem banwa ing soklob, dinatangin bengi at selisyaning abak, ing kadwangaldo. At in Diyos sinabi na, Mi pamisan king metong alugal ing danuman lalam ning banwa, banlunto ing gabon amalangi, at itapin ing mepalyari. In Diyos inawas ng labwad ing gabon amalangi, at in danuman ami pamisan inawas ng dayat malat, at in Diyos ikit na king iti mayap. In Diyos sinabi na kanita, Sibutla kin labwad ding tanaman, din sablanguring tanaman ami kakabini, at din sablanguring tanaman ami kakabungang makibiniking kilog, at itapin ing mepalyari. In labwad, misibutanan tanaman, din sablanguring tanaman ami kakabini, at din sablanguring tanaman ami kakabungang makibini kilog. In Diyos, ikit na king iti mayop, dinatangin bengi at selisyaning abak, ing katlungaldo. At sinabi ng Diyos, Mika at indakal asulu kin soklob ning banwa, bang mikawani ingaldo kin bengi, at magintandala para king panapanawon akapag masusyan,
karing Aldo at karing Pabanwa. Maging sulula kin suklob ning banwa, banmo nyelang sala kin labwad, at itapin ing mepalyari. In Diyos, gewa na laring adwang mga ragul asulu, in sulong mas maragul panibalana ing Aldo, at ing malati kareti panibalane ing bengi, at gewa na la rimbatwin. In Diyos, binili na la kin suklob ni banwa, balang munye sala kin labwad, barang panibalan ingaldo at imbengi, at balang ikawani insala kin dalumdum. In Diyos, ikit na king iti mayap, dinatang imbengi, at selisyani ngabak, ingkapat ayaldo. At sinabi na nin Diyos, mikatmuan niya karing mga biyelelangan ing danuman, at kimbabo nin labwad, mikaayop asusulapo, king lalam nin suklob nin banwa, at itapin ing mepalyari. In Diyos, lelangan na laring mikakaragul alasip kindayat malat, at ding sablang uri daring mabiyelelangan akakawe kindanuman. At ding sablang uri daring lelangan a makipakpak. At in Diyos, ikit na king iti mayap. In Diyos, pepanwana na la nga na. Pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, at katmuan nyo indanum nindayat malat, at magpakarakal na ring ayop babo ning labwad. Dinatanging bengi, at selisya ning abak, ing kalimangaldo. At sinabi na nin Diyos, palto na lanin labwad din sablang uri daring lelangan na mabye, ding animal matunod, ding lelangan na gagapang, at ding animal ang mga liyap. At itapin ing mepalyari. In Diyos, gewa na laring sablang uri daring lasip, ding sablang uri daring animal ang matunod, at ding sablang uri daring lelangan agagapang babo nin labwad. In Diyos, ikit na king itingan mayap. Sinabi nin Diyos, gawan tayo in tawo kalarawan tamo, agpangking wangis tamo, at pabustan lan sumakop karing asan king kadayat malatan, karing ayop king banwa at karing animal, at karing sablang lasip at karing sablang lelangan, agagapang kimbabo nin labwad. In Diyos, lelanganin tao kalarawana, kingwangis nin Diyos, lelangani, lalaki at babayi, lelangana lang. In Diyos, pepanwana na la, at nga nakarela, pasipamunga kayo, magpakarakal kayo, katmuanyein labwad, at kaya kayo yung supilan. Sakupan nyo laringasan king kadayat malatan, ding ayop king banwa, at ding sablang animal, amabibye babo ning labwad. Sinabi na naman ng Diyos, lawan nyo, babye ko laki kayo rin sablang tanaman, ami kakabini ayat yu babo ning kabilugan alabwad. Ding sablang dutong ami kakabungang makibini king kilub, bang maging pamangan nyo. Karin sablang animal amalyap kinlabwad, karin sablang mabielelangan agagapang babo ning labwad. Babye ko la rin sablang sagiwang tanaman, bilang peka pamanganda, at itapin ing mepalyari. In Diyos, ikit na in sablang gewana, at tunepin iti binang mayap. Dinatanging bengi at selisyaning abak, ingkanam ayaldo. Makanyan lang mayari in banwa, at in labwad, at in eganagan ng palamutira. King kapitungaldo in Diyos, inari na ingobrang kayang depatan, pepay nawaya king kapitungaldo, king sablang obrang kayang depatan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Dalit apakibat,
Gino itubod me ingke kang espiritu, at ibayo me lupa ning metoyato, idalit taya po. Purian me ing Gino o kaladwako, o Gino akakong Diyos, emonano indegulan mo. Makagani ka king kamalan at ligaya, kinsala makabalabal ka. Ika ing mibili kinlabwad king kayang katatalakaran, e malyari mipildis kapilampaman. King dayat malat ang tinemawaring babalabalan, at kimbabora din bundok indanum mamandal. Payagusan mula rin batis karing saug, tutulandong pilatan daring bundok. Karing pampangda dingayop manyalela, at susunis la busal daring sanga. Iba't king matas mong kakarinan, diriligan mula ring kabundukan. Ang gaking gabon kakapnuya, kimbabiye mong kalam. Patubuan mo yung sagiwan dekot para karing animal at ding tanaman ning tao magsilbi ng gamitan. Banking gabon, manikwayang kayang pangabiyayan. O Gino, ding lelangan mo, ela mabilang-bilang. Inayos mo insablang bage, king ganap mong kabiasnan. Mipnuyang labwad karimbage adepat mo, purian me ing Gino o kaladwako. Talakad tamo po. Manalangin tamo.
O alananggang Diyos sa lubos mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang buking kayaw sa nampon sintinganing sabla. Ing mikabos mong balaya na intindiyanes saning sakripisyo ng Kristong Paskwami, king katatawlyaning panaunan, laluyang makapagmulala, king pangalalang ning yato kesa king umpisaning panahon. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pakiramdaman tayo po ing kaduwang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Ing nga na kang Moises, bakit kaklis kayong makanyan kako? Pasulungan mo na laking lakad daring Israelita, at ika naman itas maing tukod mo, at iyatsat maing gamat mo, king babo ning dayat malat, at sagsagan me, banding Israelita, midalan laking gabon amalangi, king libutad ning dayat malat. Ako naman, lalo ko lang pasya sa napuso ring tao Ehipto, balang tagal karela. King antikanyan, akwa kong mipaligayan, king kapamilataning parawon, ampon ding kabilugan ng ehersito, ding karurang pangyera at ding sondalos na apakasake kareti. At potang ikwa ko ning adayig ing sikana ng parawon, ampon ding karo ng pangyera at sondalos apakasake kareti, ding tao Ehipto, akilalara king akupin ing Gino. Kay bating anghel ning Gino, ang makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at mintaya king kagulutan da. Ing balamo asya sa biga, ang makauna karela, minalis yang lugal, mintaya king kagulutan da, at karinya migdaton. Migpalibuta diya pilatan ding kawal ning Ehipto, at ding kawal ning Israel. Dapot meralundom yangeni ing biga, at ing bengi ikwa ng milabas, eray kuang mikan lapitan ding adwang ehersito kabukas. I Moises inatsat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Gino sepulaning dayat malat, king kapamilataning masikanayangin, ibat king aslagan, kabukas. At ing dayat malat, milyariyang gabon amalangi. Inyang misagsag makanya ning danum, ding Israelita mi dalan lababo ning gabon na malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum, antimowaring pader king bandarang wanan at king bandarang kaili. Ding tao Ehipto tinagal laking kagulutan daring Israelita, ding sablang kabayo ning parawon, ding karo pang pangyera at ding sundalos apakasake na kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang mo nagsumala, ing Gino bitsawane ibat king balamo asya sayapi at biga ing ehersito daring tao Ehipto, at linigaligla king lawena. Mi kabit-kabit la parulang ding karong pangyera, at halos elami sulong. Inya sinabi ra kanita ring tao Ehipto, tara, matrastana karing Israelita, uling ing Gino yang makipamok para karela, laban karing tao Ehipto. Iyatsat may gamat mo baboning dayat malat, nga naning Gino kang Moises. Ban ing danum, magsakublik karing tao Ehipto, at karing karo pang pangyera, ampon karing sundalos, dang pakasake kareti. I Moises inatsat ning gamat na baboning dayat malat, at kabang sa slaging aldo, ing dayat malat, migbalik king sadyang lelamana. Ding tao Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat,
inyang ingginu, bilusok na nalalibutad na niti. King pamagsakublining danum, limbog laring karong panggera, at ding sundalos ng pakasake karo, ning kabilugan ng ehersito ning parawon, at tinultul karing Israelita, libutad ning dayat malat, metong man karela, alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwara ng mekadalakit king dayat malat, babo ning gabon amalangi, kabang ing danum, antimowaring pader king bandarang wanan, at king bandarang kaili. King Aldoita, ing ginulinigtas ne karing tao Ehipto ing Israel, at ing Israel ikit na laring bangke daring tao Ehipto, pakapasela king pasiganing dayat malat. Siksya ning Israel ing maragulaw payang pepatangal ning ginu laban karing tao Ehipto, at ing balen miyat danan niyang takot king ginu, binilira king ginu ing at kang Moises at alasuyo na ing kapaniwalanda. Kanitare ginale di Moises at ding Israelita, iting dalit bilang parangal king ginu. Dalitanan ke ing ginu, uling migtagumpeyang mitmong kaligayan, ing kabayo at ing makasake, inugsenala king kadayat malatan. Ing amano ning ginu. Salamat, King Dios. Dalit apakibat, dalitan taya ing ginu, tagumpena emonano, idalit taya po. Dalitanan ke ing ginu, uling migtagumpeyang mitmong kaligayan, ing kabayo at ing makasake, inugsenala king kadayat malatan. Ing ginu yaing sikanan ko at dalit ko, yaing meging kaligtasan ko, yaing kanakong Diyos, pupurian miya, ing Diyos nangigpa ko. Ing ginu metong yang matapang agerero, ginu ing kayang lagyo, dingkarong panggera at ehersito ning parawon, king kadayat malatan inugsenala, ding pili karing opisyal daring sundalos na menga lumudla king kadayat malat daring timbo. Mitakpan laking pamagsakublining danum, limbog lang antimong bato ang gaking lalam. Inggamat mong wanan o ginu, mayupayaya at makamal. Inggamat mong wanan o ginu, sinintang nala ring kasalang. At delaming linob at tenam ing balen mo king bundok, abandi mo at gewaming pagkarinan ing sangtuaryo o ginu. Telakad mo karing sarili mong gamat, ing ginu yaing mag-ari manggaman king alanganga. Talakad tamo po.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, anggaman kingaldoy tiya tatalangalan mila, ring makapagmulala mong mala, adepatan mo kanita pang minunang panahon. Kaniting misan, linigtas ming metong abansa king pangayalipan, at ngeniyayampang muing kaligtasan na itakaring sablang tao, king kapamilataning binyag. Manano na sanang ding sablang tao keti king yato, kamtandala naman ding makapasubaling kalam, ape nga kumu karing palipi ng Abraham, abanala kapulunganing Diyos. Itiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Pakiramdaman tayo po ngeni ing katlong pamamasa. Pamamasang ibat king libro ning propeta Ezekiel. Ing amano ning Ginoo miras kanako antimoing makatuki. Anak ning tao, ding galame ning balen ng Israel, sadya lang manoknangan king sarili ng labwad. Dapot dingisan de iti king karelang pamibiyebe at king karelang dapat. Inyapin, bignus ko karela ing muako, pauli ning dayang siluwak daking karelang labwad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ko la karing bansa at simbulat ko la karing balen ang mga rayo. Inatulan ko la agpangking pangay tuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepas tanganan de ing kanakong banal alagyo, karing bansang karelang disan. Inyasat ding tao ngarang sasabi tungkol karela. Deti ilapin ding memalen ning Ginoo, may nga tabi laking kayang labwad, miyugsela karing aliwang bansa. Dapot, pigmasakit mi ing banal kong lagyo, alepas tanganan na ning bale ng Israel, karing bansang karelang disan. Inyapin, sabyan mo king meto bale ng Israel, ing Ginong Diyos sa sabyana iti. Daraptan ko ini e alang-alang kaya kayo, nune alang-alang king banal kong lagyo, aleko yu dangal, busal daring bansang keyugsyanan nyo. Ipakilala ko ing kabanala ning lagyo kong maula, amila ko dangal, busal daring bansa, at kaya kayong lepas tanganan, busal da. At ding bansa, akwarang akilala, king ako ing Ginoo, ing Ginong Diyos, yaing magsalita. Potang ihayag ko ing kabanalan ko, king mismong akakit daring, daking kapamilatan nyo. Kanitara kayo ang wan karing bansa, at tipunan da kayo ngan, ibat karing sablang balen daring dayuan, at yulira kayo king sarili yung labwad. Itugtog ko kaya kayo ing danom amalinis, at ikayungan luminis kayo. Linisan da kayo king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idoloyo. Dinanda kayong bayong puso, at ibili kami kaya kayo ing bayong espiritu. Ilakomi ing pusong bato karing katawan nyo, at dinanda kayong metong nga pusong malambot. Itugtog kaya kayo ing espiritu ko, at gawanda kayong mapaminto karing kautusan ko, at mabiyasang tupad mitmong katapatan, karing tuntunan ko. Manuknangan kayo king labwada binyeko, karing pipunpunan nyo, maging balenda kayo, at ako maging Diyos yun na kuman. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Dios. dalit apakibat. Kalupa ning usang maninton king mabiedanom,
makanyanda kang pagdulapan, o Ginong Diyos, ning kaladwa ko, idalitaya po. Mauya king Diyos ing kaladwa ko, king Diyos na ning biyeko. Kapilan ko kaya akwang milub king templo, ban sumawang minum king arapaning Diyos. Masaspakya ing salo ko, ning agaganak ako ing milabasaldo. Nung makanano kong papunta, king makapagmulalang tabernakulo, king balening Diyos, karing ko paing turo, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabal mo ing sala mo anpuan ing katutuan mo, ban ilaring mantabi kanako, at taryanda ko king banalabundok mo, king lugal, apakasautan mo. Kanita maniku king altar ning Diyos sa babietula king kayanakan ko. Pasalamatan da ka, o Diyos, sa kakong Diyos. Puryanda ka, kambening lira. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy pami, tiro mo ke kami king matuampo king bayong tipan, ing pagmasusyan biyay ting misteryo ning kaligtasan. Sopan mo kaming makatalastas king maragulalugod mo ke kami, ingga na kang pepakit mo patatagana sanang laluing pamanalig mi, king paintungol king pakalulumu. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Gloria in excelsis Deo.
manalangin tamo. O Diyos, sagit mumi, pepasalan may tingkabeng yan king linang ng Kristong sinubling mebye. Papadatilyan mo yung espiritu ning pangapanganak, karing bayong galamening pamilya mo. Gawan mo lang tapat mong talasuyo, lubos bibayo kaladwa, ampon katawan. Itiaduan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, maggaman kingalanangga. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng Apostol Pablo, king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang akalingwan nyo na, king kanitang mga binyag tamo, at miyagom kang Kristo Jesus, mga binyag tamo at miyagom king kayang kamatayan. Kingaliwang pangasabi, kanitang mga binyag tamo, miyagom tamo king kayang kamatayan, at mikutkut tamo kambena. Banketa, nung makanano yang mi pasublian mebiyay Kristo, king kapamilataning maulang upayaning igpa, makanyan tamo naman mi, king metong abayong biye. Nung miyagom tamo kang Kristo, king kamatayan akalupaning kaya, pihutamo namang miyagom kaya, king kayang pangasubling mebye. Balo tamong masala, kinging sadya tamong pangatao, mi pako na king krus kambena. Bansiran niya iting katawan ang makasalanan, at bata mong mayango, king pangayalipan king kasalanan. Ulinging tawong metena, mi kalabyos ne, king upaya ning kasalanan. Dapot, paniwalan tamo, king nung mete tamo kambe ng Kristo, subli tamo naman miye kambena. Balu tamo, king Kristo, king kayang pangasubling mebye, ene mate pasibayo kapilanman. Alaneng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang meteya, meteya king kasalanan, misan mo at para ka ring sabla. Inyaying biye akayang ikabibiyengeni, pamibiyebyeya kambening Diyos. Inyayi kayo man, ibilang yun ang mete na, king kasalanan ingke kayong sarili. Dapot mabibiye kambening Diyos, kagum ng Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Dios, talakad tamo po. dalit apakibat. Aleluya, aleluya, aleluya. Idalit tayo po. Pasalamatan niyang Ginoo, uling mayapya, alanganggay kayang pakalulu, bustan yung sabyan daring palipi ng Israel, alanganga ing kayang pakalulu.
Inggamat ng wanan ning Ginoo, mi paligayan niya. Inggamat ng wanan ning Ginoo, kimtaning tagumpe. Ali, eko mate, nunemieko, bako lang apasyag, dig dapat ning Ginoo. Ing batong sikwil daring manalakad bale, ya ing megong batong pamuntok, iti dapat ning Ginoo, at binang makapagmulalang tangalan. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ini ang milabas na yung Sabath, Mariang Tubo Magdala, Mariang Ima ng Santiago ampo ni Salome, sinalilang mabanglong paglanya, bareng puntalan at kuskusanan, ing bangke ng Jesus. Kamamaranunan ning mumunang aldo ning parminggo, inyang saslag ning aldo, mintala kikutkutan. Pisasabyanda kabangdalan, nino kaya nga pagsabyan tamong miragos king batong at tiyo king pasbol ning kutkutan. Dapot inyang lawanda, ikit da king ing batu at tutong maragol, makaragos ne. Piglubda king kutkutan, paglubda king kutkutan, ikit da ne ing meto nga lalaking kayanakan, makaimalan maputi, makaluklok king dane wanan, may nga takutan lang emunano. Dapat nga nang sinabi karela, kayo tatakot. Balu ko panintunan niye, Jesus ang Nazareno a pinakura king krus. Alane keti, may pasublaneng mebye. O yan, lawan niyo yung pibilyanan da kaya. Inya, bako na kayo. At sabihan nyo karing alagad na, nakwas na kang Pedro, muna ne ke kayo karin Galilea, karin ye akit, antimo, ing sinabi na ke kayo.
Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kekongan. Happy Easter! Palakpakan tayo po yung ginong sinubling mebye. Migtagumpeta na. Pero sagli po na sa mas ng kiyabagyay. Ulip ko tami ragsaya ka na ako, ating kong litsyon pinandit. Yan ay masiguro mitwag na Ayan. Kaluguran kong kapatad at sutanapin po king pamanyubling mebye ing tagumpe ng Kristo iba't king kamatayan ni pasubyaning mebye. Malabong mo puwari ng metong kwento ating kanong metong lalaki lagyo na boy. Boy atin niya pong aso at pakamala ni iting aso ng iti. Yang nuya munta, mumuntaya naman, papasyal nepa. Muyan, talagang pay malana nepa, kining aso. Mu basta-basta, mu pu'y tampibatan daring malan daring anak, ngunit talagang malan pang aso nga napin, mamahalin, ingkayang sa sulod. Aliwa mo po yan sa pang dog chain. Kitang kayang dog chain, mo naman basta-basta. Talagang atin niyang, palo ng pila niyang carats gold, nepo. Baka niyan kayang necklace, itang kayang dog tag, gayat tsuka rin. Aba, mo po may kontento kitang makanyan. Pati po balang gamat na. Pila niya po gamat bitis ingaso. 4. Atin niya pang mga lating pulseras, ay ating diamante, nepo. So, ining anak kay ni, ausande, ay asan na kay ni ngaso ngay ni, talagang ausande, mama, uling mamahalin niya, nepo. Isa na yaldo, mabating niya yung aso. Yung pa maglakad na, nang kay pasaway niya nang kay po kabud niya kawani. Tangal do nga ito, king pangakawani na, haro, talagang tuluyaning may bating. Muna ng lungkot ng boy. Talagang migmalun niya. Makapangan, makatutut ne po. Naman ulit daretang pulsera, sampo itang kayang dog chain, ngunit talagang pakamalan at kaluguran, itingaso. King pa maglakad na king mall, ket ang bandang kilwal na ning mall ating pet shop, akit ne, ingaso ng boy. Balo ne uling atin niyang tanda, ket ang metong ng bitis sa tinya pong matuling ka rin. Anya balo ng balo, at syempre lukso ng dugo nga na siguro, ne po kadaya ni waring aso, pero balo ng balo, uling pakamala ne, yapi ni, ingaso ko nga na. Oneng, maka for sale ya. Na naman kabudnaya kwa, dakal pa mong proseso, dakal pa mong dapat patunayan, kingitang aso nga ito, kayaya, ala naman tatal na dokumento, ne po. Yan ang gewa na, selineng pasibayo, ingaso. Kaya ni ingaso, pero selineng pasibayo. At kasalina, anting sadya, pay malana ning masanting amama, mamahalin, selineng bayong dog chain, penyalinen pasibayong pulseras, detang 4 ng bitis ning aso. Pinalik ni king sadya. Kaluguran kong kapatad, meka dantiya kanini, ing katamong kapag masusyan, ngening parminggong IT. Itamongan, kingapong ginutana, eware. Pero, pauli na ning kay pasaway, ning kay po ba siya sa buntok nga tamo pen, king kayong-yungan ning kasalanan, may parayu tamo, may bating tamo, kaya. Pero king katatawlian, inatbus na katang pasibayo, seli na katang pasibayo, at king kapamila taning pamanyali ng iti, binalik ng pasibayo, itang sablang kekatamo, ing dangalan tamo, ing kekatamo pong panga-precious, ing pakamalan tamo, huling pakamala na katamo, ni nga pong Gino. Kaluguran kong kapatado, yan po, ing kekatamong pagmasusyan kaniting kabengyan, ing may bating ayaso, may subliya.
Makanyan mo naman po kay katamo. Ing may bating abye, mi subli yang eni. Napin po yung kay katang kapag masusyan, pangasubling mebye. Mi subli ing bye kay katamo. Anyang Biyernes Santo kalukmuk tamo. Ing indu, ing dolorosa, kabe na po ning ginong mi pako king krus, uli na po ning may bating ing bye. May wala, may bating yeti. Dapot kaniting kay katang kapag masusyan, mi subliya iting bye nga iti. At yan ing pagmasusyan tamo, ing bye tamong may bating siblina ni nga pong Ginoo. Itang kekatamong dangalan na may wala pa uli ning dewakan, ning kasalanan, ning miyayaliwang kayungyungan king marok, siblina naman ning nga pong Ginoo kapamilataning mismong pamanyublinang mebye. Kaluguran kong kapatad, kekatamo, itamongan kayatana, pero king panga wala tamo, king panga bating tamo, seli na katang pasibayo. Inatbus na katang pasibayo king mal ng daya ning ginutang Jesucristo. Dapot eya ka rin may natili no siblina ing bye king balang metong kay katamo kapamilataning pamanyubli ng mebye ning ginutang Jesucristo. May ngariya mo po anti kanini yan. Atin kang dinala na pesos. Sinimba ka. Kakabaning misa nga mo. Nano yang pikate-kate paring mataba nga mo. Kalambat nga mo, ti pandaladalumdum nga mo. Kay ba't nanita, abita sa mo niyang kauli mo, ating kan dinala na pesos eh. Kauli mo, alayo yung dinalan a pesos. Kaya kalungkot, may walang ka. Pero pinandit, bayo datanging curfew, kukulay tiyeng kumari mo. Nga na keka, Mare! Tinod ka! Nga na, kubrador ya pala yung kumari mo. Tinod ka nga na, 10,000 nga na keka. Bigla mo nga gana ka, itan dinalan mo, man may bating. Akalingwan mo, pinayame palang wedding. May wala yung dinalan mo, pero yung kapalit na 10,000. Sang mas buri mo, dinalan o 10,000? Lupang pera. hali. Siyempre, hanggang nino na po, kita kan 10,000. Uling mas maragulya hulaga, maragulya halagay ti. Malangari mo ang tikaniti, kaluguran kong kapatad, ing may bating ngeni misubli. O yan ing bibye na kay katamo, ni nga pong Ginoo. May bating ing kay katamo pong biye, may bating ing kay katang sala, na pinandin maralumdumtang may gumpisa, may bating po, kitang kay katamong malamo mo kapanaligan at pag-asa king biye. Pero king kapamila taning pamanyubli ng mebye ng ginutang Jesucristo, siblina, inge ganaganang iti, ing dalumdum, miyabyeya, ing sala. King kayalan pag-asa, o niya, migtagumpene, ing ginung Jesus. Mo na kailangan sabyan, sana all nga mo, ali, nuneke katamu yangan yan. It's for all of us, para ke katamu yangan. At bigit king sabla, ing may bating abye, uling meteya, ngeni siblina, ing biyaiti. Para kaya, nune para kay katamu. Dakal po ing mababating ngening panahon ay ti, lalo na ngening panahon na ning pandemya. Yak po balo nung ayal benye misan king news, makalungkot yung damdaman from some of our frontliners telling us, may sabot na keng pandemya ngayon ni. Dimdamiya po ita. Medyo, ala na talaga. Masabot na, buri sabihan, mga matita na ang kanyan keng COVID, ne po. Pero, ay tindihan tala. Siguro po mapagal na la. Siguro po, daya kakiting maragul a suporta. Mo keng gobyerno ne kimbalang metong kay katamo. Mo po siguro itang kapagalan physically pero andang mentally uli nga tinla namang kanya-kanyang pamilyang ulian ne po. What do they need right now? Nano po yung kailangan da? Mekat, ingke katang panalangin, ingke katamong suporta karela. At makanano tang pakiting suporta karela, kaya tapo ka naman siya sa buntok.
Stay home nga na, stay home. Tamo. Putang sinabi ng proper protocol pa mag-face mask mo, gawan tarugo. Ingatan tamo yung sarili tamo, ang titanala namang susopan. Pag ilagan tamo, itang itamo sana, mituran tamo mo naman kaniti. Mo para kayong sarili tamo, kabunungan po kanureng ospital. So you could just imagine, makanano la kapagal, makanano na la katikal, makanano na po'y kasakitan daralanan da, deti. Anyapin, isubli tamo, ing kapanayan karela. Isubli tamo yung sikanan karela. Isubli tamo yung sigasig karela. We behave well, nga napin, tamo masyas abuntok. Nang kaya po'y tamo mismo, daranasan tamo yan. Tampot ang milalako na pag-asa, madidepress tana, nepo, naning mababating po, ing kekatamong pag-asa at kapanaligan, kingapong Ginu. Sana ining kapag masusya na ining pamanyubli ng mebye ning Ginu, mekad may walang tamo mong dinalan, pero naman king pamanyubli ng mebye, sinang butang 10,000. Ale, sinang butang maragul, amaragul, ating panyambut tamo ngay ni, king pamanyubli ng mebye, yung bakalan tamo, kareng puso tamo, kareng pangataw tamo, king pamaglaban tamo po, kening kasalang, ay mo manakakit, atune, mayupaya sa biyantana, ulim pong tapin, parakal ng parakal, dening kekatamong cases, parikwanan tamo po sanang asupil tayo ni, king kekatamong taim timadibusyon, king apong ginunong makanano yung may nagumpena, king kamatayan, sana managumpe tamo mo naman kening laban ay ti. Nanuman sanang may bating pauli na nining pandemya ngay ti. King pangasubli ng mebye ning Ginong Jesus, misubli ke katamo. At king kapamila taning matibet ang kapanaligan at kasalpantayanan king Diyos, magibabo sana itang biye kesa ketang balamo mo wari may bating, may wala, at balamo kayalanang kapagasa. Manatili sana kay katamo itang tagumpena ning pamanyubling mebye. Nakupen, ing pangadita mo ngening misa, nanuman sanang may bating pauli na ning pandemya, king pamanyubli ng mebye, pisop-sopan tamo, anting meto nga balayanan ning Diyos, isubli tamo. Pagkanita, managumpe tamo mo naman, kalupa ning sinubling mebye Kristo, asubli tamo, ing biye, king balang metong. Amen. Talakad tamo po. At syuta na po ngeni king katlong dake, ing liturhiya, dikil king binyag. Ing bendisyon king danum, Oy pa, pagkaluban mo kaming grasya, king kapamilya tanding waganing sakramento, apakilala kay kami, king makapagmulala mong upayang era akakit, ding panimanman mi. King binyag, gagamitan ming danum, akalam mo, agewa mong maulagang waga, ning grasyang pagkalub mo kaniting sakramento. King kamumula ng pinandit ning pamaglalang mo, king espiritu mo pengis nawana ning danuman, at milyaring sibol ning panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan ay albog, gewa mong larawa ning danum ning binyag, ababye kawakasan king kasalanan. At bayong pamagmula king kayapan. King danum ning dayat malat a maluto, tinayid me ing Israel, iba't king pangayalipan, bayang maging larawan ning banal ng kapulungan ning Diyos, amitimawa king kasalanan, king kapamilatan ning binyag.
king danum ning Jordan, ing anak mo bininyag ning Juan. At milan niya king banal ay espiritu, ing danum ang pondaya, biryanang minagos king katalindikingana, kanitang makabitin niya king krus, at inyang sinubli ning mebye, nga nakaringalagad na minutos, umekayo, at ituruyo la ring sablang tao, binyagan nyo la king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal ay espiritu. Oy pa, lingusan me ngeni king lugod mo, ing banal a kapulungan mo, at ibuklat me kaya ing sibol ning binyag, king upaya, ning banal ay espiritu, pagkalob mo king danom niting pipaminyagan, ing grasya ning anak mo. Lelangan ming tao, agpang king wangis mo, wasan me king kasalanan, king panibayong pangabait, king kalinisan, king kapamilataning danum, ampon ning banal ay espiritu. Ipadiga po mi kekaway pa king kapamilataning anak mo, igitubod ming banalay espiritu king danom niting pipaminyagan, mananunasanang din sablang mikutkot kambe ng Kristo king kamatayan, apawaganing binyag, tibangon la naman kambe na king pamibayong biye, itiaduan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ikong sablang sibol ning danom puryan ning ginu, paligayan yet puryan kapilanman.
Kaluguran kong kapatad, ipanigaputa mo, king ginuta mong Diyos, sing bendisyonan na iting dano malelangana, agamitan tamo king pamigaganak ka, king pangabinyag tamo. Ibayo nakatamo sana pangatawa at papanatilya nakatamong tapat, king espiritong tinggap tamongan. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, itamo man mikutkut tamo kambe ng Kristo king binyag, ban kambe na mibangon tamo king panibayong biye. Ngening miganap na ing kapag masusyaning kwaresma, ibayo talang miyuman ding pangakong miyapse kanitang mabinyag tamo, inyang sakwil tayay satanas, at pengako tamong sumuyong tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan. Ulinita, ing pakibat yo po opo sa sakwil ko. Sa sakwil yo ing kasalanan, baka yung biye king katimawan, ding anak ning Diyos. Opo sa sakwil ko. Sa sakwil yo ing pamanamuyot, ning dewakan, ampon paimburisan yo ing pamagari, ning kasalanan. Opo sa sakwil ko. Sa sakwil ni Satanas ay paning kasalanan ang pon prinsipi ning karalumduman. Opo sa sakwil ke. Ing pakibat yo po opo sa salpantaya ko. Sa salpantaya kayo king Diyos impang mayupaya, di na lang king banwa ampon king labuat. Opo sa salpantaya ko. Sa salpantaya kayo kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, amibait king Luana Mariang Virhen, mi pako king krus, mete at mikutkut, sinubling mebi at ngeni makaluklok wananing ipa. Opo sa salpantaya ko. Sa salpantaya kayo king banal a Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli ng miening katawan, ampon king bie alananga. Opo sa salpantaya ko. Ing Diyos ay paning ginuta mong Jesucristo, pigkalama na katamong panibayong pangabait, king danum, ampon king banal ay Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamong kasalanan. Papanatilya na katamo naman sana king tapat kang Jesucristong ginuta mo, manggaman king alananga. Amen. Kaligtasan
Kapatad, kambening tula, king pangasubli ng Mebye Kristo, king panalangin, lumapit tamo king Diyos sa ipatamo. Timdam ampon pekibataneng panalangin daring anak abinanang pakamalan. Manalig tamong pakiramdaman ala naman, ding kayadwanan tamo. Karimbalang panalangin ng kikatangi pakibat, Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Malyari tano pong patdanding kandila at ileletala. Siyempre, lakuyo pa rin face mask. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan, at suywan mepnong lugod ingkawan apag pigkatiwala ng Kristo karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Baning mabilo gayato, magsayaya king kanuana ning tunay kapayapan, ing kapayapan ababyen na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Ban miyalilantula ing lungkot ding magkasakit tamong kapatad, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Baning komunidad tamo, mika kasalpantayanan, ampon sika na niyang munye patutu, king pamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Baning kapasalamatan at aklis ning balayaning Diyos, tanggapan at pakiramdaman ning Ginong sinubling Mebye, lalong-lalo na ing kapasalamatan da Risita Celis, Gomez Garcia family, Erwin Dizon, Beth Manuge, Mr. and Mrs. Ferdinand Ocampo, Michael David, Nila Gopez, Mert and Sinia Dizon, kambeda ring karelang familia, king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Casey Luna, Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandato, Miss Ria Cruz, king kapasalamatan king Aldo ng Keabaitan Joren Alfonso at Emelita Garcia, king malagwadang kapaldanan di Andre Louis Pineda, Ivan Marquez, Rafi Baluyot, king complete healing ng Jeline Ocampo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Banding kapatad tamong mayango na biye, kamtandaing ligaya ning pangasubling Mebye, lalong-lalo na yung kaladwa ng Clemente, Edilberto, Emelita, Ramon, Lucia, Leonor, Noli Senior, Edwin, Roman, Virginia, Godolfredo, Enriqueta, Juan, Pepito, Javier, at ding sablang kaladwang mete, pauli na ning COVID-19, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la ring panalangin mi. Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy pa, balo mo la ring miyayaliwan ng pamangailangan ning banal na kapulungan mo, king dieketi king yato, pakiramdaman ang pon pakibatan mula sana, ring panalangin ding sablang sa salpantaya keka. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po. At syuta na po ngeni king kapat at tauling dake, ing liturhiya ning Eukaristiya. Ulining kekang kayapan, tinggap niya in tinape, ayam pang mikeka, tinape bunga ning gabun.
Mipuri ka, Ginong Diyos, King Meto Sikluban, ulining ke kang kayapan. Tinggap miya itingalak, ayam pang mikeka, alak kibat karing ubas. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuiting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatami kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, O Diyos, sa maganakang ipami, tanggapan mo yung panalangin ning banal na kapulungan mo, kambering yampang ng ayin ning sakripisyo, kambening kasopan mo, itisa ng misteryo ning pangakabos mi, ay numpisami ng pagmasusyan king Eucharistia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alananga, itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat nayo rem pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat ampon makakabos sing puryan ampon pasalamatan da kakapilan man ampon nukarin mano Ginoo, lalong-lalo na kaniting kabengyan ay Kristong Paskwami miyain niya. Ampat ya ing tunay kordero minalakoking kasalanan ning yato, aking pangamaten aking krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, sibli na naman ing biyemi. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngamingan kakanta.
ikapining banaloy pa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilataning anak mo Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banalay Espiritu pagkalaman mong biye ing sabla, layon pa banalan mo, alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa malibat king kayaslag ning aldo, hanggang king kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, king lagyo mo. Ulinita way pa, pagparalampumi, pagkalubampon, pabanal mula, king Espiritu mo reting ay nadarala, ampon daraon mikeka, man magawalang katawan, ampon daya ning anak mo Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kami, king pagmasusyan mila, reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinapi at pepasalamata na kampon pinuri, piraso na yung tinapi, dinwang naiti ka rin disipulo na at ngana. Kuanan niya iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, hamidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. Pepasalamata nakat pinuri, at dinwang naiti karing disipulo na at ngana. Kuanan niya ikayungan, at minom kayo kaniti. Uling iti ang kalis ning dayaku. Ing daya ning bayo ampon alananggang tipan, amibubu para ke kayo, ampon para karing sablang tao ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasublimong mebye, siblimuing biemi, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka, datang kang maligaya. Ini ang ening gaganakan mi o mapamakalulog ipaing makaligtas ng pamaylas sa ampon kamatayan ning anak mo, ing maligayang pangasublinang mi ating pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, daraon mikeka bilang kapasalamatan iting mabye, ampon banal a sakripisyo. Balikdan meng mitmong pakaluluy ngayon ning banal a kapulungan mo, at kilalanan meng bidaon king biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na biryan mo kaming misut keka. Pagkala mo sana, king ikabing mipasiknangan, king katawan ng pondaya ning anak mo, mikatmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong mo kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mga lananggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo. Muna, kambening Nuana Maria, kapilan man Virhen na Indo ng Diyos,
kambe ng San Jose ng esposo na, kambe rin wan mong apostol, ampon maligaya mong martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat. Hoy pa, iti sanang ayin ning pangasut mikeka, pasulungan na yung kapayapan ampon kaligtasan ding sablaking mabilog ayato, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon luguding banala kapulungan mo, akasalukuyan maglakbe, keti king yato, kambening talasuyo mo'y Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Orsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang Obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, at ding sablang tao ay kwanang tinipon ning anak mo, para keka. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinutong mo, talakadarapan mo, lunusan mo lang mga tipunan, ding sablang anak mo, nula pa man makasahot. Ding kapatad ming may angon na biye, at ding sablang keka may matula, ampon may munna ketiking yato. Malugod mo la sanang tanggapan king kayarian mo, anong luka rin kami manayang magkabit lubos, king ligaya mo nga lanangga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. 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 Anting anak na ning pakamalan tangib pa, mahusta kaya karingamanong tiro na ning Ginong Jesus. Sala ke kami, ate mo ke ipaisaw king tukso. Nune ikabusking maro.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, balagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king sahop ning kekang pakalulo parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang luwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol at ngeni, sasabihan mo kay kami, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Hemo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, ngunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, adagpam king kay kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimorin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yaton, wanla ring mayayaos, king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyala hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Kaya kayo pong kapatad ming at tsuking karelang pibale-bale, na ime katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at tsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mumawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipain tulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Siklaw tamo po. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ipami. Lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan daiti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyo la ka ring masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. Emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangang kapainawan, detang miyawang nabiye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawiling yaklis mi keka, king kagulangan mi, nunay bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, Bapu, talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwa na Virhen Maria, keka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, keka ing Maria binilina ing kapanaligana, kambemoy Kristo, mi katawan yang tao. Nuwa na Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang iba, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Diyos sa mapamakalulong ipami, katwan mo kami king espiritu ning lugod mo. Apagbasusyan mi na ing makaligtas a misteryo ning kamatayan ng puan pangasubli ng mebye ning anak mo. At mesese kamit mga biyayan karing sakramento mo. Pisan metungan mo kami king kapayapan,
ampon lugod. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Puri ko na pong kunaning pamikatagon ban pasalamat, karen pong kaparokya tamo king karelang kagiwan, sinuyo kilub na po ning banal aparminggu, kuno po tunggal-tunggalan, salamat po king kasuyuan, king nanumamang paralan. Karen pong ganaganang migmasabal, migmalasakit, at migkalub ka rin karelang talento at kayatinan, dakal mo naman pong dakal salamat kay kayo. Karen pong minantabi, haring kaya katamong misa, magumpisa niyang Palm Sunday, misa recollection, at ini pong Easter Triduum tamo, dakal pong salamat kaya kayo, haring kaya katamong manalbeking live stream, makataba pong puso po tang akit mila, libo-libo la ring makasimba at makatuki, taluki kaniti, ang diyan at tsula karempi bale-bale, papaltoyo po yung support tayo, karing miyayaliwang paralan, king masabal at malasakit, dakal mo naman pong salamat. At syempre po, king mabilog a parokya na ning Maya Papastol, keti king Bulaon Resettlement, pati na rin sa sakupan tamo, dakal pong dakal salamat, king kay kayo pong malasakit at masabal king parokya. Ingino manatili kay kayo, At kaya ka, Antimorin. ito kuyo puring buntukyo para king masusing bendisyon. Bendisyon na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya kaniting solemneng pamagmasusi king kaligtasan at malugod na kayo sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening iya biryana kayong sibli king pamangamituliran king bielananga king kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak bugtong pagkalubna naman sana kaya kayo ingablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwayo lang gimpanan, dingal doning pamaylasa ning Ginu, at ngeni magmasusi kayong mitmong tula king fiesta ning kaligtasan, may tuiran nyo sana, kambe na naman ning saup na, ing miras kambe ding kaladwang mangap nung tula, ketang makapagmasusyan king alananggang ligaya. Amen. At bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, king lagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaune, umetana king kapayapan, Aleluya, Aleluya. Salamat King Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter po kay kayungan.